Xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão simu konvite barak husi nasaun sira. I oras ne'e iha hela rai-liur hala'o servisu fahe esperiénsia kona-ba negosiasaun fronteira marítima, tanba Xanana bele muda buat ne'ebé imposivel sai posivel. Nasaun barak halo ba Maun Boot. Ne'e tanba nia susesu ida ke husi imposivel sai posivel. Ema barak la fiar, ne'e? Uluk mós nasaun barak la fiar katak nia sei konsege konvense Austrália hodi halo tuur hamutuk de'it mezmu hodi. Mas nia konsege. Ida-ne'e halo com que ema barak, ne'e, nasaun barak agora iha disputa fronteira. Entaun, sira hakarak hetan mais ou menus hanoin ruma husi ita-nia Maun Boot, atu nune'e sira tenta buka dalan mós atu halo rezolve sira-nia problema. Tanba kestaun fronteira ne'e la'ós iha Ázia de'it mós sei iha, i iha Áfrika, entaun, abriu i dala ruma presiza duni ita-nia maun fó hanoin ruma ba sira karik. Maibé atu hateten de'it katak esperiénsia ne'ebé ke Timor iha ho ita-nia maun Xanana ne'e, pelumenus bele sai ba nasaun sira.